está bueno. No lo voy a usar. Bueno, gente, estoy un toque. Una cama lagueada. Como y comenzó mucho. Aquí, miren cómo se dice. No puse en creativo. No. Eso yo nunca lo haré. No decepcionaría, gente. Son los mejores. Para mí son los mejores. Veamos. Ustedes son mis patrones. Aquí ya comenzaron mucho. Que quiero que dure mucho. Este video va a ser corto porque tienen esos de capa. Bueno, gente, nada más les vine a enseñar un tour. Y aquí ya pusimos. Aquí ya trabajamos. Yo y mi primo ya trabajamos bonito. Yo hice la mayoría de todo. Pues bueno, gente. Pues bueno. Así está aquí. Perdón por lo que estoy viendo. ¿Qué haces ahí? Así. Y es. Me preguntaron, ¿por qué no juegas Free y Roblox? Es porque ahí se me laguea mucho. Y las personas que ven mis videos podrán saber que aquí yo puedo hacer bien los videos en este mundo que tanto quiero. Me queda 12 cada misterio. Quise grabar ahorita porque yo no he grabado. Luego pongo esta cámara. Ya. Como ven, no tengo el español de España porque así me gusta. Ya lo cambié por de eso. ¿Y qué cosa ganó? Y aquí ya procedimos muchísimo. Y ya no me voy a meter al de porque otra vez se me lagueó. No me gusta que se me lague. Aparecí en otro mundo y me tuve que matar. Sí, recuerden ese video. Después lo destruí. Porque mientras ¿lo ves? Tengo hueso. El hueso. ¿Lo ves? Unos labitos. Dos que no. ¿Ven? Lobito. Huesito. ¡Ven! Oh, quiero ver que lo quiero donar. Lo quiero yo. Levantarse, ven, porque digo, ven. Mira. Ven, ¿para qué vas? Esta es tu casa. Es tu casa. Aquí es tu casa, como ves. Aquí, mira, aquí era. Ven, aquí es tu casita. Ven. Ya tengo lobbies, como los otros que se me murió. Un agarró.
Pero peor, les voy a hacer una puertita. Y ahí me gasto todo este tronquito. Es mi acompañante. Si tú eres mi acompañante, estás en lo correcto. Tú eres mi acompañante. Mira, te voy a dar un diamante. Te voy a dar 9 diamantes. Ven, ven. Ven. No tiene hambre. Me voy a dar de comer y comer para que... Bueno, necesito crías. Voy a dar esto. Unos salmoncitos. Espero que les guste como a mí. Ahí. Ven, mira, ven, ven. Ven, ven, ven. Ven, ven. Voy a buscar un amor. No, no. Ven. Ven, a ver. Ven, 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 ven. Ven. Siéntate. Pues bueno, gente. Cuando tenga poca carga ya hacemos el video de hoy bien chidori. Bueno, gente, bueno. Mejor ya para el video, porque este es el video más corto que he hecho. Bueno, gente, vamos a ver. Suscríbanse al canal y denle like. Nos vemos en el segundo capítulo. Adiós. Adiós. Me salió como un pollito. Ya está mi inventario. Adiós. Hasta la próxima. Chao. Bueno, me estoy saliendo en mini world para que podamos borrar esto. Y